Song of Solomon chapter 2 verse 1. Song of Solomon chapter 2 verse 1. I am a rose of Sharon, a lily of the valley. Ami toh ekta mountains opor te thaka rose flower, rose flower etu ase koise dei. Rose flower etu ase, bishi sundur. Sharon laga opor te thaka, etu laga mati te thaka, eneka bhal ekta mati, ekta jaga te ola rose flower etu nisna ase, aro etu rose flower ase, eneka koise. Etu karne moi aji rati ami khan logo rose flower etu kobole mon jai. Rose flower toh ami khan sob jani, flower majot te bi tai toh the queen of flower etu mati. Etu phul majot te bi tai toh rani ase koise dei, rani. Etu karne the rose is a queen or queen of flower. Kiman dunia te flower bishi thaka majot te bi etu flower toh rani ase, eneka koi kena ase. Aji Song of Solomon chapter 2 verse 1 te etu rose flower laga kotha koi kena ase. Moi etu opor te kotha kobole mon jai. Sunflower fragrance, but not a beautiful fragrance, English te koile, bishi khunda, bhal khunda. Konyak kotha te api maibu koi na ki, ekdam mitha pra khunda, aro tai laga khundo bishi bhal, bishi maya kuri, bishi mitha pra khunda. Eneka khundaise koile, mane bishi alag mitha pra tai laga khundo eneka khundai dei, etu ase. Hoile bi alag flower khan toh, alag phul khan toh rose nisna bishi sundur ase. Hoile bi tai khan toh smell etu bhal nai. Aru rose flower nisna etu flower etu bhal ke nakhundai. Some flower are beautiful, not fragrant. Etu flower kunuba toh bishi sundur ase, hoile bi rose flower nisna bhal ke nakhundai. Kunuba flower toh bishi bhal ke khundai, hoile bi rose flower nisna sundur nai. Eneka likhi kena ase. Etu nisna, our life must be one of the unique beauty, fragrance and sweetness. Etu karne ami rose flower toh sundur bi alag sundur ase, aro smell, tai laga khunda, etu khun bi bishi mitha pra khundi, kina koi, khundai na, khundai, eneka na, etu khundai koi. Etu nisna Bible te aji rati moi khan ke koa toh, rose flower toh khunda bi bhal ke khundai, aro sundur bi alag sundur. Tai ke sai kena bi manu khan khushi pai, tai laga smell pra bi manu khan dimag phota hoi, eneka koise. Rose is both beauty and fragrant. Rose flower toh sundur bi aru khunda bi bhal ke khundai. Tai duita bi tai laga jiban te ase. Everywhere around the rose there are thorn. Hoile bi tai laga life ke sai kena ja time te tai laga khao te khata bishi ase koise. Khata na, etu khata toh bishi ase. Rose laga life, tai laga jiban, tai laga khao ke sai kena ja time te khata toh root pra loi kena flower tak khata bishi ase, eneka Bible pra koi kena ase. When the wind blow, rose are break by the thorn. Ketia hawa toh bishi maribo, mara time te etu khata toh eneka olai, tate chokam, tai laga khao ke eneka chokam kuri kena, etu bithor pra khata olai, efale eneka ki jokhom kuri kena, itu bithor pra khata olai, eneka tai laga ghao bhangi bhangi kena, rose flower laga ghao bhangai bhangai kena, khata khan bishi olai. Ketia hawa pra bishi maribo, mara time te, itu khata pra taki kuri kena thaka, tate bhangai de koi. Ketia itu bhangibo, bhangi kena, tai ekla giri kena, muri kena nathake. Tai ke thaka itu flower laga khun bhal hawa ke de koi. Aru itu hawa pra loi jai kena manu ke pongchai de. Aya bishi mitha rose flower khundai ase koi kena sa time te hawa pra rose flower toh bhangai kena kerai kena thake. Tai ke bhangai kena kerai kena rakhile bi tai para tak itu dushman nohoi jai. Tai khan ke ki bhal ase, bhal he kure, maaf he kuri de, eko nohoi koi kena eneka chare de koi. Etu nisna ami khan hawa ahi kena rose flower kita bhangabo, bhanga time te tai laga smell, khunda toh bhal pra dia nisna ami khan eko nohoi charibi koi kena manu ke maaf dibo lage. What does the rose give return? It gives sweet fragrance. Hawa pra kitta maribo, mara time te, itu khata ola time te jokhom kuri dia, itu taki pra bhangai di. Itu bhangai kena tai ke bhangi dia time te, tai giri kena tai laga sweet smell, bhal khunda, itu smell toh manu ke aro tai ke bhangai dia laga, itu hawa ke, itu smell bhal terai de koi. Biya jokhom nakuri de. We live by the crooked in our midst break and hurt, we who cannot love, we give perfume and aroma, forgiveness and kindness. Etu karne kita moikhan ke hit kuribo, kita moikhan ke against kuribo, kita moikhan ke sukut cholibo, tai khan karne pray kuribo, maaf dibo lage. Aru eko nohoi charibi, tai khan bi tahan khushi ase koi kena, ekdam tita pra bhabna nokuri thaki kena maaf dibo lage. Rose flower bi tai ke bhangai dia, tai ke kerai dia, tai ke tapai dia pra toh, tai etu tita nohoi, tai laga mitha ki ase, etu hawa pani ke release kuri kena, bishi tai laga sweet smell, api maibu, etu tai khan, tai ke ki ase, etu hawa te release kuri de. Manu etu bishi khundai kena enjoy kure koi. The oak tree lived for 1,000 years, but it had no beauty fragrance. Oak koa ekta ghas ase. Etu tu 1,000 sal tai toh jiwa lamba thake. Tai toh ekdam jiwa lamba thake. Hoile bi eneka lamba thakile bi tai toh manu ke khun bhal bi nade, aro manu ke sundur bi nakuri de, manu bhal ase koa laga ek din bi etu kam nakuri. Community karne, church karne, nohole ba etu karne eneka laga ase koa ekko nam bhal ani nade. Eni ase, ase, eneka he tai thake koi. Etu oak tree, etu nisna jiwa lamba thake. Hoile bi, even thousand, thousand sal bi etu ghas tu namori goi. Hoile bi tai pra khun bhal nade. Aro tai laga sundur ase koi kena manu khan pra rose flower ke sai kena khushi pa nisna tai ke eneka laga ekko activities bi etu ghas te nai. Aro tai rose flower pra dia nisna khun bhal hawa manu khan ke bi nade koi. Thousand sal thake, hoile bi tai pra etu labh ase, ekko nai koi. Eneka nathakibo lage Christian manu khan toh koi. Hoile bi, the rose live for only a short period. Ketia rose flower hoile khali moina bi napongchi kena thake koi. Rose flower tu na, sal tu charibi. Olop hapta, olop moina hi tai tu thake koi de. Etu rose flower tu. Etu oak laga ghas nisna thousands years na thake. Olop moina, olop hapta hi thake. But it give a beautiful and a good fragrance. Hoile bi olop moina eneka thakile bi, etu short period of time, olop khata homoi te tai ketia olabo, tai ola time te manu ke sundur kuri de, aro para tak tai pra manu ke khushi dia ekla nohoi kena, tai ke laga smell, api maibu, etu sob laga nak te aro muk te ekdam bhal kuri de, aro mind fresh kuri de. Khata homoi ekta te, jiwan lamba bi nathaki de, tai toh, rose flower toh. Hoile bi olop homoi thaka time te, tai ke ki pare etu bhal kam kure koi. It matter not how many days we live. Etu karne kiman sal, kiman lamba kurise, etu nohoi. But our days must be filled with beauty fragrance. Olop homoi apna ki jaga te kote thaki ase, manu khan bi bhal ase, thik ase, aya tai thaka pra ase toh, tai nathakile ki hobole thaka ase, koi kena apna laga life family te, life te, colony te, town te, fellowship te, department te, aya tai thaka karne koa, etu nisna olop homoi thaka time samay te manu pra aya bhal ase koa laga ekta jiwan hobo lage. Kile ami khan laga life toh oak tree nisna nathakibo, rose flower nisna he olop khata homoi time karne ase. Etu karne ek din dui din thaka samay te koile bi Solomon chapter 2 verse 1 te koa toh rose flower nisna manu opor te khushi aro ki bhal ase, society, fellowship, church aro sob karne naam bhal ani dibo aro para tak inam bhal ani dibole karne aro apna thaka samay tak bi sob pra khushi hua ai hoi jabo laga ekta life apna ke bharosa hua laga hobo lage, enaka koi kena ase. Revealing Christ likeness to the world. Etu karne Jisu Krista loi kena ami khan laga jiwan te manu ke eneka dikhai dibo lage, madad kuribo lage. The rose never go to the butterfly and bee. Ketia rose flower ke sai kena ja time te bee osor te, nya osor te, aro butterfly puso osor te jai kena, "Aya, moi bloom hoi kena ase, moi osor te ahibi," koi kena rose flower pra ketia bi namate koi Bible pra koa toh. Khali bee aro puso, nya etu khan ahi kena rose flower namatile bi tai laga beauty, tai laga khun bhal hoa karne rose flower bisari kena jungle bitor te thakile bi tai opor te alag patta khan, alag flower bishi thakile bi rose flower bisari kena ahi kena tai khan enjoy kure koi. Etu karne apna bisari kena ahibo lage. Apna nathakile toh nohobo. Apna thakile toh hoi jabo. Eneka laga manu pra apna bisaria laga ekta jiwan hobo lage. Eneka Bible te koi kena ase. They came to eat, even if it's its corner. Tai ekdam corner ekta te bloom kuri kena, pyang yang ngo ya koi, phul ulai kena thakile bi, kot kot jaga pra kole bi bisari kena tai opor te boi, tai bitor laga mitha chis toh khai, tai laga smell toh khun kure koi dei. If we like the rose, and soul will flock to us to taste, and God love to taste the Christ likeness. Etu karne ami khan Jisu Krista loi kena thakise koile, ami khan jiwan toh manu karne bishi madad hua laga, inam ania laga, khushi laga, eneka jiwan ekta hobo koi kena ase. Aro corner te thakile bi apna ke bisari kena, aro apna laga advice lobole, aro apna logot mili bole, dur pra manu bi apna ke bisari kena, rose flower bisari kena, bee khan aha nisna ahibo, eneka koise. You may be thorn in the garden of God, that the church. Hoi, rose flower ke sa time te, tai laga khao te bishi khata ase. Hoile bi ketia bi etu rose flower tu moi laga jiwan te khata ase, eneka ketia bi nakoi koi. Jesus will transform you into a beautiful rose. Etu karne moi ketia bloom hobo etu he bhabna kuri na thakan de. Jisu loi kena thakise koile mane ami khan khata kiman ami la jiwan te challenge kiba kibi nohoa laga ki ki chis bishi thakile bi, society pra, church pra, manu khan pra apna ke nachara laga, bhal ase koi kena apna ke bisara laga manu hobo, aru Isor pra apna ke cholabo koina etu koi ase de. If we only repent and return to him, ami khan mon hi change hoi kena thakile, etu kiman thorn ahile bi, kiman challenge ahile bi, kiman napongcha ahile bi, kiman bimar dukh taklif ahile bi, kiman napongcha ami khan laga mon dukh ahile bi, etu rat chari bi eneka laga nohoi kena, rose flower ke sabi, eneka koi kena ase. Tai ula ula logot tai laga life te khata pra attack kurise. Attack kuri kena olai kena ta toh para tak tai bloom kuri kena bhal kam he kure, society logot mile, church logot mile, colony logot mile, enena society logot madad kure, eneka tai laga life toh, ai, moi ke toh thorn ase, moi toh eneka na side hoi kena tai naharai jai. Para tak tai bloom kuri, aru para tak tai sob ke bi smell di, sob ke bi khushi di. Aru dunia laga insect kiman ase, tai ke bisari kena ahe koi. Etu karne Isor pra apna laga dukh taklif aru etu rose flower laga ghao upor te etu khata ola nisna thakile bi, rose flower khata ke khorai kena kitia bi sa nai. Etu nisna apna laga dukh taklif etu sob ke khorai ahi kena sai kena mon dukh ra nathaki kena para tak uthi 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 kena kot jaga te bloom hobole ase, etu jaga napongcha tak etu nisna apna laga jivan Isor ke log napa tak sob ke overcome nan o rukibo pare kena age jabi koi kena aji Solomon chapter 2 verse 1 te Isor laga kotha pra etu rose flower opor te ami khan ke example di kena encourage kuri ase. Aji rati bi kiman dukh taklif ase, kiman mon dukh ase, kiman apna bhabna napongcha hoi kena moi duijon laga life ekdam kun ke bi bharosa kurile napare kena mon jokhom hoi kena ase naki? Aji rati bi rose te bi khata dikhi ase na nai? Etu hoile bi tai khata ke sa nai. Tai khara kuri kena bloom kura nisna Isor osor te apna ahibi, Isor lobi, aru apna laga jivan toh etu khata bishi majo te bloom kura nisna Isor pra ashirwad laga rasta apna ke dikhai dibo, eneka koi kena rose flower opor te koa laga kotha koi di ase. Huna sob ke Isor pra he ashirwad dibi. Amen.